Déjà le sixième épisode de cette série et aujourd'hui on s'attaque à Visuals of Julius. Cet épisode me fait particulièrement plaisir parce que personnellement ce que je préfère faire c'est les photomontages. J'ai d'ailleurs un concept de vidéo en rapport avec ça mais ça je vous en parle plus tard dans une mini vidéo parce que j'aurai sûrement besoin de vos idées, enfin bref. Aujourd'hui on va vraiment voir les clés fondamentales du montage photo pour pouvoir matcher plusieurs photos entre elles et n'en créer plus qu'une seule en jouant avec les contrastes, les lumières et les couleurs. Et on verra également comment créer un brush pour créer un ciel étoilé de façon réaliste. Allez, on se retrouve juste après le générique pour la mini bio. Visuals of Julius, de son vrai nom Julius Kaukonen, est un tout jeune photographe et photomonteur finlandais âgé de seulement 19 ans. D'ailleurs, il a un niveau plutôt impressionnant pour son âge et il est très populaire sur Instagram avec 290 000 followers. Au niveau de son style, on est quasi toujours dans des paysages avec un côté un petit peu rêveur, même presque féerique, avec des couleurs qui sont souvent dans les roses, orangés, rosés. Alors lui, il fait souvent ses photos lui-même, mais après il va y voir un gros travail de post-production où il va genre changer le ciel, rajouter une silhouette ou des objets. Il a d'ailleurs aussi une chaîne YouTube où il partage aussi quelques petites astuces de retouche photo, je vais vous mettre le lien dans la description. Bon, maintenant on va passer à ce qui nous intéresse, le petit tuto sur Photoshop. Alors moi je travaille avec cette photo de plage que j'ai prise sur le site unsplash.com et on va dans un premier temps cliquer glisser notre arrière-plan juste ici pour le dupliquer et on va le masquer. Ensuite je vais déjà créer un groupe en cliquant ici, je vais glisser mon calque plage dans le groupe 1 et je vais renommer ça plage. Dans un premier temps on va remplacer le ciel, alors ce qu'on va faire c'est qu'on va découper l'horizon, je vais prendre mon outil plume juste ici. Je vais zoomer et là, je vais venir avec ma plume découper mon horizon. Voilà, je viens fermer ma forme. Je fais clic droit, définir une sélection, 0 pixels, OK. Et j'appuie sur le masque juste ici. Maintenant, je vais cliquer sur mon masque et je vais appuyer sur Commande ou Contrôle I pour inverser. Donc là, on voit que le ciel a été enlevé. Et je vais tout de suite maintenant créer un nouveau dossier, ciel. Et maintenant, je vais aller sur Unsplash et je vais importer une nouvelle photo de ciel. Voilà, moi j'ai pris cette photo pour mon ciel. Je vais un peu l'agrandir. Tac, comme ceci. J'appuie sur Enter. Je mets le Sky 1 dans le ciel. Et je vais venir placer mon dossier ciel en dessous du dossier plage. Comme ça, on apparaît derrière. Alors là, ce que je vais faire, c'est que j'ai envie de virer les petites étoiles. Donc, je vais aller dans Filtre, Flou, Flou Gaussien. Je vais le mettre à 9. Voilà, c'est parfait, à 10 même. Hop. J'appuie sur OK. Pourquoi est-ce que je vire les étoiles? Parce que plus tard, on va se créer un petit brush étoile pour pouvoir créer nous-mêmes les étoiles, ça va être plus chouette. Maintenant, ce qu'on va faire, c'est qu'on va devoir matcher les deux photos parce qu'ici, on voit bien que les contrastes ne sont pas bons. Donc, je vais d'abord aller tout au-dessus et créer un calque d'effet noir et blanc. Comme ça, ici, on voit bien les contrastes. On voit bien qu'ici, il y a un problème. L'image ici est beaucoup trop claire par rapport au ciel qui est foncé. Ce qu'il y a, c'est que quand on met en noir et blanc, on voit beaucoup mieux les contrastes d'une image que quand c'est en couleur. Donc je vais l'activer, je vais aller dans mon dossier plage, sur mon calque ici, et je vais créer un calque de courbe. Maintenant je vais appuyer sur ce petit bouton pour appliquer le calque courbe uniquement sur le calque inférieur, donc la plage. Maintenant ce que je vais faire c'est que je vais venir descendre ici mes highlights pour les assombrir et obtenir une plage qui est plus nuitée. On a un effet un peu plus nuit. Maintenant je vais enlever mon calque noir et blanc, je vais le masquer. Et maintenant, ce qu'on va faire, c'est matcher les couleurs. Donc, je vais cliquer sur RVB, aller dans rouge. Et ici, je vais un petit peu baisser les rouges. Là, ça devient un petit peu vert. Je vais aller dans les bleus. Je vais pousser ça. Et comme ça, on essaie de matcher les couleurs avec le ciel. Donc là, il faut vraiment jouer un petit peu, tester des choses pour voir ce qui donne le mieux. Là, je vais aller dans le vert pour voir. Donc là, vraiment à vous de tester visuellement ce qui donne le mieux. Voilà, là, on va s'arrêter là pour l'instant. Faut vraiment essayer de matcher ça, donc l'avant après. Ensuite, je vais aller dans mon calque ciel. Je vais d'ailleurs créer un calque teinte saturation pour rendre ce bleu un petit peu plus bleu. Et vous avez toujours la possibilité par après de revenir sur les calques pour retravailler par exemple la luminosité de la plage, ce genre de choses quoi. Voilà, là j'ai un résultat qui me plaît. Je vais retourner dans mon dossier ciel et je vais aller au-dessus et créer un nouveau calque. Et ici, je vais prendre le blanc, comme ceci. Je vais faire clic droit avec mon pinceau et prendre l'arrondi flou. Et ici, je vais prendre 600 pixels pour avoir un grand brush. Et ce que je vais faire, c'est que je vais venir éclaircir légèrement le bas de mon ciel avec une petite droite en peignant un peu de loin. Après, je peux jouer avec l'opacité pour rendre ça moins intense. Voilà, je vais à 70%. Comme ça, on éclaircit un petit peu le ciel. Je peux même aller au-dessus, prendre ce bleu-ci et l'assombrir un petit peu pour rendre le ciel plus foncé par-dessus.
Voilà, je peux même encore aussi jouer avec l'opacité ici. Voilà. Et ce que je vais faire maintenant, c'est que je vais créer un nouveau dossier plage. On va l'appeler plage 2. Et je vais venir apporter une autre plage parce qu'ici, je trouve que les vagues sont un petit peu molles. J'aimerais bien qu'elles aient un peu plus de vie. Voilà, j'ai importé cette photo de plage. Et j'appuie sur Enter. Je la glisse dans le dossier plage. Comme ceci. Je vais venir diminuer son opacité. Et je vais diminuer sa taille. Et je vais plus ou moins la mettre ici. Voilà, là, je vais un petit peu la matcher avec le bord de l'autre mousse. Voilà, comme ceci. Je vais appuyer sur le masque ici pour effacer ce qui est superflu. Donc, je vais prendre le noir, mon pinceau. Et en me mettant sur le calque, je peux venir peindre ici pour supprimer ce qui ne m'intéresse pas. Voilà. Là, je le fais vraiment à la va-vite. Mais il faut un petit peu s'appliquer, quoi. Et maintenant, on va matcher la plage 1 avec la plage 2. Donc, on va remettre notre calque noir et blanc. Et ici, vous voyez bien qu'ici, c'est beaucoup plus lumineux. Donc, je vais créer mon calque courbe. Et je vais d'abord appuyer sur mon bouton pour l'appliquer uniquement sur la plage 2. Voilà. On le voit très bien ici, il y a la petite flèche. Et je vais venir travailler ça pour essayer de fusionner ça. Vous voyez qu'ici, ça commence déjà à bien le faire. Mais évidemment, la couleur doit encore être faite. Je peux d'ailleurs venir ici un peu rectifier les choses ici. On peut faire bien fondre ça. Voilà, on joue un petit peu. Je vais enlever mon calque noir et blanc. Et je vais aller dans les rouges pour diminuer ça. Maintenant, on va essayer de matcher les couleurs. Comme juste avant. Hop, je vais créer un calque balance des couleurs. Je vais l'appliquer uniquement sur le calque inférieur. Voilà. Et ici, je vais encore un petit peu effacer ce qui est superflu. Bon, on a quelques petits reflets ici, mais ça passe pour l'instant. D'ailleurs, je vais retourner sur mon ancien calque courbe de plage 1, parce que je vois que c'est un petit peu vert ici, en fait, maintenant que j'observe. Je vais aller sur les verts, et ici, je vais un petit peu diminuer. Voilà, là, c'est plus correct, là. Ouais, c'est plus correct. Ok, ensuite, maintenant, je vais créer un nouveau dossier que je vais appeler silhouette, parce qu'on va incruster un personnage dans notre décor. L'appeler silhouette. C'est quand même important de nommer tous ces dossiers, comme ça on se perd pas, parce que là on va avoir pas mal de choses, donc c'est cool de bien organiser les choses. Alors, moi j'ai trouvé cette photo sur Unsplash encore une fois, et je vais détourer cette silhouette. J'appuie sur Enter, je place ma photo dans le dossier silhouette, et ici ce que je peux faire, c'est, il y a plusieurs méthodes. Alors moi je vais prendre un outil de sélection, je vais faire sélectionner et masquer, je vais faire sélectionner un sujet, pour avoir une présélection que je vais devoir retravailler. Ok, j'appuie sur OK, j'appuie sur le masque, et ici j'ai déjà un pré-travail. Bon, c'est un petit peu raté là, donc je vais aller sur le masque, je vais faire revenir ça, et ça je vais me le refaire. Je vais prendre ma plume, tac, je vais venir détourer mon personnage. Hop, clic droit, définir une sélection. Je prends le pinceau noir, je viens effacer. D'ailleurs, au milieu aussi. Bon, je le fais vraiment à la va-vite pour le tuto. Définir une sélection. Hop, je vire ça. Et pareil dans le petit trou ici. Ensuite, on pourra faire les réglages. Tac, tac, tac. Clic droit, définir une sélection. Et voilà. Alors, mon personnage, je vais le placer plus ou moins ici. Je vais un petit peu l'agrandir. Voilà, un peu trop grand là quand même. Bon, à vous de toute façon de voir comment vous voulez faire. Et je vais tout de suite mettre en noir et blanc. Ici, on voit de nouveau qu'il est beaucoup trop éclairé. Mon calque courbe. J'appuie sur le petit bouton juste ici. Et on va venir bien l'assombrir, elle. On va vraiment donner une petite... On va vraiment travailler sur une silhouette bien noire. On peut même un peu plus la contraster que le reste, comme ça elle ressort un peu plus. Et voilà. Et maintenant je vais aller dans les bleus. Hop, je vais pousser un peu ça. Je vais aller dans mes rouges aussi. Voilà. On passe de ceci à ceci. Ensuite, ce que je vais faire, c'est que je vais créer un nouveau calque que je vais mettre en dessous de la silhouette. Je vais rester enfoncé sur commande ou contrôle et cliquer sur le masque pour avoir la sélection. Je vais prendre mon pinceau.
Je vais prendre le noir. Je vais l'agrandir. Je vais peindre juste ici. On peut masquer le calque pour voir qu'on a la silhouette noire. Commande CTRL-D pour désélectionner. Et ici, je vais aller dans Édition, Transformation, Symétrie Axe Vertical. Je vais faire réapparaître mon personnage. Et ici, je vais venir un petit peu déplacer mon ombre. Voilà, plus ou moins comme ceci. Bon, là, un peu à vous de voir d'où vient la lumière. Je vais même faire Édition, Déformation de la perspective. Je vais tracer un rectangle comme ceci. J'appuie sur Enter. Et ici, avec nos points d'ancrage, on peut jouer avec la perspective pour créer un peu une grande ombre comme ceci. Une fois que je suis satisfait, j'appuie sur Enter. Et maintenant, je vais aller dans Filtre. Je vais aller dans Flou. Flou directionnel. Et ici, je vais appliquer un flou. Parce qu'ici, en plus, on est sur une eau un petit peu mouillée. Donc, on a vraiment un truc qui n'est pas forcément net. Donc, je vais aller vraiment trash. Je vais faire 110 pixels. J'appuie sur OK. Ici, je vais jouer avec mon opacité. Voilà, on va mettre ça à 50%. Je vais d'ailleurs dupliquer notre ombre. Voilà, comme ceci. Et je vais venir effacer le bout pour créer une sorte de petit dégradé. Donc là, j'ai pris ma gomme et je viens un petit peu effacer. Voilà, donc là, on a un petit effet d'ombre sympa. Ce qu'on va faire maintenant, c'est notre brush étoile. Alors, je vais aller dans mon dossier ciel, créer un nouveau calque étoile. Voilà. Et je vais créer un nouveau fichier sur Photoshop. Je vais faire 500 pixels par 500 pixels. Créer. Je vais prendre mon pinceau, faire clic droit, prendre l'arrondi net. Et là, je vais tracer trois ronds. Un comme ça. Un plus petit ici. Et encore un plus petit là. Ensuite, ce qu'on va faire, c'est faire édition. Définir une forme prédéfinie. On va appeler ça étoile. Cliquer sur OK. Et là, on a notre brush étoile qui a été créée. On va retourner sur notre fichier. On va prendre la couleur blanche. Bon là, ça donne rien. Alors ce qu'on va faire, c'est qu'on va cliquer sur ce bouton. On va activer la dynamique de forme. On va cliquer dessus. La variation de taille, on va la mettre à 100%. La diffusion, on va l'activer aussi et mettre la diffusion. Là, c'est à vous de voir un peu. Ici, moi, je vais la mettre à 785. Et ensuite, on va aller dans transfert, on va l'activer. Et moi, je vais mettre mon opacité à 100%. On ferme la fenêtre. Je vais mettre ma taille à 70. Et ici, hop, avec un seul trait, on a un bel effet de ciel étoilé. Ce qu'on va faire maintenant, c'est qu'on va intégrer une lune à notre photo pour ce côté un petit peu rêveur, comme ça. Je vais créer un nouveau dossier que je vais appeler lune et je vais importer une photo de lune sur mon fichier. Voilà, j'ai pris cette lune sur internet, j'appuie sur Enter, je vais la placer dans le dossier lune, voilà. Je vais prendre l'outil sélection ellipse qui est caché ici. On peut rester enfoncé ici pour la prendre. Je reste enfoncé sur Shift pour faire un rond parfait. J'appuie sur espace pour bouger. Hop, je vais même prendre comme ceci. Je vais appuyer sur le masque. Je vais venir prendre la flèche pour la déplacer. Commande T ou Contrôle T pour redimensionner. Voilà, moi je vais aller comme ceci. Je vais en faire une assez grosse. Voilà, comme ça. Je vais créer un calque courbe, comme d'habitude. Et ici, au contraire, je vais plus l'éclairer. Parce que je veux qu'elle dégage beaucoup de lumière. Je vais aller dans les bleus pour la rendre un petit peu plus bleue. Voilà. Je vais créer un nouveau calque que je vais placer juste derrière. Je vais prendre mon pinceau. Je vais prendre le flou arrondi, celui-ci. Je vais prendre le blanc. Je vais l'agrandir. Et ici, derrière la lune, je vais hop, cliquer une fois. Diminuer l'opacité pour créer un petit halo. Voilà, comme ceci. Ensuite, ce que je vais faire, c'est que je vais créer un nouveau calque que je vais mettre tout au-dessus. Je vais prendre mon lasso et ici, je vais faire une forme un petit peu aléatoire dans l'eau. Vous allez voir. Hop. Voilà, je fais un truc un petit peu comme ça. Tac. Je prends mon pot de peinture. Je remplis ceci de blanc. Commande D ou Contrôle D pour désélectionner. Je vais aller dans Filtre, Flou, Flou directionnel pour appliquer un bon gros flou. Voilà, je vais mettre ça à 344. Ok. Je vais diminuer l'opacité. Et comme ça, on a une sorte de reflet dans l'eau. Voilà, là, on a une sorte d'effet qu'on a rajouté du reflet de la lune. Et ce que je vais faire encore, c'est que je vais rajouter un flair. J'ai pris ce flair que je vais agrandir. Je vais appuyer sur Enter. Je vais créer un nouveau calque teinte saturation. J'appuie ici pour l'appliquer que sur le flair. Et je vais le rendre bleu.
Voilà, je vais prendre ce bleu-ci, voilà. Je vais sélectionner mes deux calques et faire commande ou contrôle E pour les fusionner. Et je vais changer l'option de fusion du calque en superposition. Ici, je vais aller placer mon flair juste ici. Je vais l'écraser. Voilà. Je peux même l'agrandir. Hop. Je vais d'ailleurs effacer ceci. De loin. Je peux même appliquer un petit flou aussi de mouvement. Flou directionnel. Voilà, je vais le mettre à 80. Je peux jouer à mon opacité si je veux pour diminuer l'effet. Et comme ça, on a une sorte de bel effet de réflexion dans l'eau. Je vais encore appliquer un effet d'exposition. Et ici, je vais venir surexposer mon image. Voilà, comme ceci. Je vais aller sur le calque masque de l'exposition. Je vais faire commande ou contrôle I pour inverser. Je vais reprendre mon brush, mon pinceau, pardon. Clic droit, arrondi flou. Et ici, je vais venir peindre en blanc pour rendre cette zone un peu plus surexposée. Après, je peux toujours jouer avec l'exposition ici pour rendre plus fort ou moins fort. C'est vraiment pour donner ce côté très lumineux de la lune. Maintenant, je vais encore aller sur ma silhouette. Je vais aller sur le calque silhouette. Je vais double-cliquer. Et je vais appliquer une ombre interne en normal. Je vais prendre une couleur bleu-blanc, très très claire. OK. Et ici, vous allez voir qu'on va appliquer une petite ombre interne au personnage. Donc ici, vous avez la possibilité de jouer avec la distance, etc., avec la taille. Il faut un petit peu jouer avec les paramètres pour trouver ce qui donne le mieux. Vous voyez, en fait, on met un petit contour lumineux en fait au personnage. Bon, ici, je vais appliquer ça à 30%, voilà. Avant, après. On appuie sur OK. Ce que je vais faire encore maintenant, c'est créer un nouveau dossier Light. Et ici, je vais créer un calque courbe. Et je vais pouvoir retravailler un petit peu mes lumières globales de mon image. Recontraster un petit peu la photo. Ici, c'est un petit peu à vous de voir ce que vous préférez, mais vous pouvez retravailler vos lumières. Hop, je vais même rendre ça un peu plus bleu. Comme ceci, voilà. Ici, il faut vraiment prendre son temps pour essayer de voir ce qui donne le mieux, trouver l'effet que vous voulez faire. On peut même créer un effet de balance des couleurs pour retravailler encore un peu aussi. Teinte saturation également. On peut aussi jouer avec les niveaux. Voilà. Vous voyez, c'est un petit peu moins flat. Et ce qu'on peut faire encore également, c'est que tout à la fin, on peut faire commande ou contrôle Alt Shift E pour faire une fusion de tous nos calques. Je vais faire clic droit, convertir en objet dynamique. Je vais aller dans filtre, filtre caméra RAW. On a cette nouvelle fenêtre qui apparaît. Ici, je vais prendre cette ellipse. Hop, je vais tracer un rond. Clic droit, réinitialiser les paramètres locaux. Et ici, on peut encore un petit peu jouer avec la luminosité, le contraste. Au moins de faire plein de choses. On appuie sur OK. Je vais encore aller dans filtre caméra RAW, à nouveau. Je peux encore très bien, si je veux, rendre ça plus bleu encore. Je l'ai à moins 8. On va jouer encore un peu avec les contrastes, les tons clairs. Ici, vous avez plein de paramètres. Là, on va directement interagir sur la lune, donc à vous de voir. Dans l'avant-dernier onglet, on peut aussi jouer avec les bleus encore. Voilà. Vous pouvez même encore, si vous voulez, jouer avec les flous en allant dans filtre, galerie d'effets de flou, flou de diaphragme. Et ici, vous pouvez jouer avec l'ellipse pour appliquer un peu un flou à l'image. Je vois ici votre forme et ici, à droite, la puissance. Je vais mettre ça à... Voilà, un truc très très léger à 4. OK. Alors ici, j'ai vraiment fait ça en vitesse pour essayer de vous expliquer ça le plus rapidement possible. Mais si vous vous appliquez vraiment sur chaque étape, il y a vraiment moyen d'obtenir des résultats super jolis. Voilà le avant-après. On partait de ceci et on est arrivé à ceci. Donc on avait commencé avec notre calque plage, ensuite on avait intégré notre ciel, la plage 2 pour rajouter un peu plus de vie à nos vagues, la silhouette, la lune, les lumières, et puis les caméras RAW. Et voilà. Voilà, le petit tuto est terminé. En tout cas, n'hésitez surtout pas à me taguer sur Instagram si vous utilisez ces techniques. D'ailleurs, merci beaucoup parce qu'on vient de passer la barre des 1000 abonnés et je reçois de plus en plus de messages de gens en privé sur Instagram qui me demandent des conseils, donc n'hésitez surtout pas. N'oubliez pas de liker la vidéo si ça vous a plu, de vous abonner et moi je vous dis à bientôt dans une prochaine vidéo. Ciao !